Nyet, siape nih yang tiap hari potong rambut tapi kagak pernah botak? Siape? Tukang cukur. Ape bedanya semut ame orang? Ape? Orang bisa kesemutan, tapi belum pernah gue denger semut keorangan. Tahu isi ape yang paling gede? Ape? Tahu isi Sumedang. Nenek ape yang suka lompat-lompat? Siape? Neneknya kodok. Kenape kuntilanak pakai daster? Kenape? Kalau pakai bikini, ntar kuburan jadi rame orang pada bersuit-suit. Ikan apa yang kagak bisa berenang? Masa ikan kagak bisa berenang? Berhenti aja jadi ikan. Ikan apaan? Ikan kejepit batu.